Dumping ground khiriya. Khiriya, khiriya. Dumping ground khiriya. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Mugrai Para Gomati district o dumping ground ma kheya. Mugrai Para Gomati district o dumping ground kheriya. Kheriya, kheriya. Mugrai Para Gomati district o dumping ground ma kheya. ADC area o state sarkar rok aro phai sing khe para ni borok ni poramoso laiya mani chini para aro 200 bosor thauya ye abo jaga o brang hu haba khe cha tongo. Akhe 500 poribar thauya ye aro tongmo se gona pho kheya mani si pho naiya mani. Akhe chini ADC sarkar no saya mani, tini state government aro dumping ground slok slak khe ma jaga hiye grang khe ha. Rongna chwng sio ADC hano brale slok slak khe mani jaga se chwng pai tongo. Abono unnoti khe ma jaga le brale chwng siya. Bo sarkar le ADC jaga o school, college, hospital khe ma jaga o se brale slok slak khe ma jaga se brale habala to. Rona takhuk khurao chwng chene na o. Tini bubagrani twi themo bai chwng thahang ya khe tini dumping ground khnayo kma kma khe nai chini ADC area le bini slok slak aborjona khe ma jaga tong thaha. Amo ye chwng bono Kanchanpur 60 number kendro ni wng ye, block ni wng ye, chwng bono chini protibad khe o, akhe chwng strongly condemn khe o. Brang judi tini sudu ro Kanchanpur ya, Tripura ni joto block o, akhe sub division o tini bo bikhub misil o tongo. Tini chwng sorkar no bo chwng sapai ha. Akhe no phai sing khe khele wng ya. Ro sorkar tongo, ro chini takhuk khurao 500 poribar thauya. Abo para o khe tongo. Akhe brang 200 bosor thauya o abo jaga tongo. Abo wngphimo se naidi takhuk khurao. Dekhe sorkar bini phai bai, rajyo sorkar bini phai bai abono seilani o. Amo ya takhurao. Chwng sipainai na ha. Ari akhe chini bobisot, chini chaharani bobisot. Budima snosa jaga o songnai ha. Bini jaga o. ADC, non ADC area o le naidi nang. Lama kaham, hospital kaham, mak ma kaham se khe paio. Chini ADC area o khe. Rojo Monusu Lengta o firing range dima, dumping ground dima, abo bai se chini ADC no unnoti khwnwi naio. Nang kaham khe siyana na ha, mchena na ha, jora tongsa o. Mami si khe jora kro pai tha hai khe. Chwng budima dumping ground khui ete bangma chayama chini ADC o wngnai. Abo chwng siphai na ha, kma broi, kma chwrai, kma bura, bo jora, na phaina na ha, bubagra no nangkhuroi na ha. Ready? Acha, tabuk khe formal kisa, kisa da. Abono kisa government rok kaham khe naidi, chini administrative ADC government bo kaisa tongo, borok bai kok salai tongdi khe NOC sara nawi borok je khaimani amo nindajonok. Jodi bwskango borok jodi omono withdraw khaiya khe chwng democratically chwng bang rwnai, chwng chini agitation no tei kotor choba chwng khainani bagwi. So I request through you, kindly, chini je Kanchanpur ni Tipra Motha ni chwng bikhum no chwng phunukha, amno kisa, chini Tripura Honorable CM, jotoni CM no bo, ADC ni bo CM, no ADC ni CM, kindly chini o views no bo kisa seriously bo kisa uansuk. Memorandum chini oro SDM tong memorandum submit kha. Bo memorandum khe chini Khorang tadi. Satmala bazar o chwng keha protest rally kha. Protest rally khe chini Gomati district ni under Rajkaran ADC village Makarai Para. Aro jaga o je state government dumping ground bo ye propose khe bro aboro kam start khe tongo, abono chwng strongly chini Tripura Motha ni hwnwi joto chini Tripura state ni joto block level o chwng bo protest rally tini khe tong chwng. 60 constituency ni wngwi phano chwng bono condemn bo khe chwng boni protest khe. Mami khe chini ADC area no ba state government ba ma je hamya ma samung khe mani jaga khe de chwngno ba maya. Oro ADC area Tripura ni je area tongmo tei 70% area chini chino. Abo area no ba ma hamya ma khe de khenai chwngno ba develop khenai khe ba kaham samung bai chwngno develop khe tini se nai. BJP sarkar phai paimon porok je samo sabka sath sabka bikas. Abo ba borok ba chwng nukya wng tongo. Sabka sath sabka bikas wngya, sabka sath ADC ke sath binas se chwng nuk tongha. Abo dei wngwi chwng bo sarkar ni jebo twimung ma, jebo samung tangmung mano chwng strongly condemn khe o chini 60 constituency ni wngye chwng Tripura Motha ni wngye. Khe abo dei khe ma chwngno samung kaham bai khe chwngno bo twi sakni ma chwngno nai di. Je general area mane Agartala dei ma, Bilonia dei ma, abo dei ma jaga de samung kaham ba tangnai. Chwng le khe ro le ro Tripura ni borok ya de chwng. Chwngno le kaham khe twi ni nai ya khe. Chwng pho kaham khe tong chwng bini kaham khe tongmo dei khe. Aboni state government thing bono keha request phano ha, tere chini andolon bono jodi thir mote khe borok chini ADC area no naiya wngye bo dumping ground no jodi no borok ta obono bo propose no stop kheya wngkhe khe tini je andolon wngmo bo wngkhe ta saktor andolon wngnai hiye democratic way chwng bono andolon khenai hiye chini Tripura Motha ni wngye chini Sangita Reang chini bukhuyo bono phano chwng asas rio je abo je niyai maya hale chwng bini loge sarok ya hiya. Khakchang.